Tahabuloh. Kapan? Namdi di Bandar Lampung. Di HDJ. Yo, sejak Kelumbayan, selamat dakwah yo, selamat bertunggal molo sejak Kelumbayan. Ji lagi nunggu abah ji. Lagi nunggu abah majak pisang. Mula asisten sini ya. Sejak Kelumbayan, selamat dakwah, selamat bertunggal molo. Makanya Arman nah, ni nah. Kani ane abah sanji. Oh. Nah, nah, abah sa demonihan ji nah. Ah, nyonyoh goh yakin ngeliat anji ane. Nah. Ya. Yo, jama minat muari si Radu hadir di channel live-nya Abah yo. Selamat dakwah gawah yo, selamat bertunggal molo. Kekalau kan berperdamunya, sihat selalu ya. Abah ni lagi midi oi balak ni jeno. Ya jak majak pisangnya aduh api gawi ni. Ya jak ngodok jambu sakit betong aduh kami wai balak hane mak pandainya. Api gawi ni di wai balak deh. Ya. Jak Kerawang Jawa Barat nonton. Kapan tayang? Insyaallah loh jiwat film si terbaru ni Abah segera tayang ya. Si berjudul injuk ki masalah ya Abah Ngemantu. Abah dulu ngemantu ya, tunggu gau ya. Nah, jama minat muari sunyi ne jangan lupa pantau terus dan jangan lupa lonceng ne kejadian buat pemberitahuan setiap film ne Abah beno hadir ya. Jama Abdul Rahim selamat dakwah. Ya, Insyaallah dakwah hanji harga tayang ya. Tunggu gau. Nah, terus selanjutnya Agam Takwa Utama pi pi mone. Jamaah Agam Takwa Utama selamat dakwah ya. Ya, rezeki tukang kredit ya doh. Rian pertama Malaysia hadir bosku di Pak Mamak Dul. Mamak Dul lagi duai. Induh jenuh bentuk megung-megung betong ne jak mengan suasam bol halo. Mak kertinya. Nah ne asisten dah juga ni kupai live na derbok ha ni. Ya. Jama minat muari sunyi ne, jangan lupa yo like, share serta dibagi ke yo channel Nane Abah yo. Kutunggu yo. Yo siap Agung. Siap ditunggu kau segera. Pokoknya insyaallah dakwah ji. Launching film Nek Abah si berjudul Abah Ngemantu. Salam buat Abah Dul ya, salam dari Rahmat Ramadan dari Dusun Kepayang Pekon Tanjung Agung Kecamatan Pugung Kabupaten Tanggamus. Oke Ramadan yang dari Tanggamus, salam balik. Yo kutunggu bosku Hane. Yo Korea hadir bang, salam andan jejama jak tanoh kantau ya jama minat mau sewa di Korea yo, khususnya ya si dolar negeri lah. Hong Kong, Singapura, jaga kesehatan selalu. Jangan lupa yo tonton terus channelnya Abah. Hane Khawanda, salam silam Pagelaran Pringsewu. Oke, sewa di Pringsewu Pagelaran, ditunggu goh yo. Insyaallah kanih ji launching nih yo. Dia lagi Arman Tenggalan ji. Mak pede lah Arman ke medo Abah aja. Hah. Ajak tukang kreditnya syuting terus bang, ngeliat carane khibab haga lalang gawahnya. Yo, benar. Kinyau gelarne Odisa si tukang kredit sa. Kinyau yo. Jam pira? Insyaallah jak lohok yo, jak lohok ham launching yo. Jam Maroki Toring salam jak Kota Agung Abah Dul Hani. Nah, ji ji prosedur ya sejak Kota Agung yo. Salam angkon selalu ya. Tunggu pokoknya pantau terus pokoknya buat pemberitahuan. Ketika kadu subscribe, jangan lupa bunyi ke lonceng nih. Kira kadu bunyi ke lonceng, insyaallah benar buat pemberitahuan nih sih ya. Kota Agung, yo kadu kidah ya Agam Takwa Utama. Terima kasih si kadu hadir yo di channel Nane Abah yo. Salam selalu. Ya do kinyau lupanya, ya do kinyau nasa. Ah, si ribab-ribab udah gelar ni kinyau. Nah, ya. Makanya jamaah minat muari yo dan lupa insyaallah ketika ini live streaming ni Abah awal ni pertama ni. Ini live streaming pertama ni Abah menggunakan nah ni yo. Jamaah Faisal Sahrin ngupi pai bang. Yo lagi ngupi sialat pai. Balak pakai kopi ni asisten sah. Nah. Ah yo. Nah ajo khani je lohok yo. Kado bang bang dia kado suaka bang. Ki nambi Abah medoh mit Tungkarang bahasanya. Biasa mak pandai Tanjung Karang, pandai ini Tungkarang. Ana sampai terjajau-terjajau. Ana nelpon Arman, hane ya man, nyak ji kadu di Tungkarang, aju wa jambat medo uai hane. Itu asisten cak jambat medo uai bang ketini playoper. Ya, jangan minat muhari ya. Duh, di lagi abah aja kita. Bagi lu bah. Ni kadu kami sina. Nah, jadi mahap semangkung ni yo. Jangan minat muhari ajo lohoh. Nah, kadu azan lohoh nah kam te break pai insyaallah benar kam te sambung lot yo. Jama kilo mahap katubang wat si makung terbaca ko komen jama nane. Insyaallah benar te sambung luat. Saya akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oke. Okay. Ya, terima kasih. Oke. Oke, kita mau ini dulu. Apa nih yo? Mati kau ni apa nih? Cuma pandai je kita asistennya. Oke.